Mae dyn mor berffaith, mae'r dŵr mor lan. Brenhin oedd y ddaear, y chwared a tan. Lleiafrif yn poeni, mwyafrif yn chwil. Mae dyn mor barod i addoli ei hil. Pwy yw y brenin mawr yn brysur yn y nen? Nid air ond dreinen wen yw'r goron ar ei ben. One minute to go. Mae dyn mor berffaith, mae dyn mor rywiol. Dwi wedi syrffedi ar frenhines yn canu am bedolion i gredu o'r tlodi ar ymladd. Hiliaeth ar chwant, hunanoldeb a grym.